Tuni hih bangin ah kikupkhuan nei i manin nakpi takin ah lungdam, i biakpa Pasian tawh lungdam le kumkhawm hong kihel theite tungah zong nakpi takin lungdam hi. Biakpiakna i cih ciangin ah a masa penpen in ah biakpiakna nam nih in ah a khen masa nuam hang in ah thuciam lui biakpiakna le thuciam thak biakpiakna ci-in ah nam nih in khen nuam masa hang. Thuciam lui biakpiakna i cih ciangin ah a masa penpen in ah biakpiakna pen Pasian biakpiakna a kipiak ciangin ah a masa penpen i biak ding mihingte sangah a sang zaw, mihingte sangah a siangtho zaw, a picing zaw Pasian, mah tawh Pasian ahih kei leh i pu i pate khanglai hun bang hi leh amau theihna ciangciang, amau muhna ciangciang tawh amau dawi na bia, amau i upna tawh na bia in ah tua dan biakpiakna na pia hi. Tuate sungah biakpiakna i cih ciangin ah i biak ding Pasian om a, tua khit tak ciangin ah a bia ding mihingte om a, tua biakpiakna a makai biakpiakna a pia ding siampi kisam hi. Tua khit tak ciangin ah biakpiakna a kizang ding gan, tuuno maw, ahih kei leh keel maw, bawng maw, ganhing, ahih kei phial le zong nidang lai-in ah thuciam lui sungah pawlkhatte bangin ah a tanu a tapa mihingte nangawn tawh Pasian tungah biakpiakna na pia uh hi ci i mu thei hi. Tuate sungah hih biakpiakna i piak tak ciangin ah dena ka cih mah bangin ah Pasian a om kul, i biak Pasian a om kul hi. A bia ding mihingte a om kul hi. Siampi a om loh phamawh hi. Biakna na van, vanzat, ganhing, tuuno a om kul hi. Tua ciang bekin ah biakpiakna kici thei pan hi. Tua ahih manin ah thungetna le biakpiakna genpak le hang bang thungetna in ah biakpiakna hi thei ngeingei lo hi. Ahi zongin ah biakpiakna in ah thungetnate sungah a sang pen, a siangtho pen, a picing pen hi cih tua a masa in ah i phawk ding zong deih hang in ah, khat veivei ei khat le khat kimukhawm in ah, i tenna innte ahi zongin ah, ahih kei leh i sanggam pawlpite ahi phial zongin ah, nih le thum a kiom, a kimuhkhop uh ciangin ah, kei biakpiakna pia ni ei, biakpiakna bawlkhawm thei ci-in ah, oltakin ah kammal i zang thei hi. Ahi zongin ah tua nih le thum kimuhkhopna a thungetkhopna pen deihngetna zong hi thei, lungdam kohna zong hi thei, ahih kei leh Pasian min phatkhawmna, pahtawikhawmna, lasakna zong hi thei. Tua in ah biakpiakna kici thei lo hi cih pen a masa in ah i phawk ding deih hang. Tuate sungah biakpiakna pen Piancil Lai Siangtho sung en le hang, Adam le Eva te i suan masa ahi Kain le Abel te piak biakpiakna a masa pen in ah i mu thei a. Tuate sungah Kain in ahih leh ama i lokhawhna panin ah gah le guite tawh biakpiakna na pia in, Abel in ahih leh ama khawisa tuunote sung pan a dawng pen tawh meihal biakpiakna na piak ciangin ah Pasian in sang hi ci-in ah Piancil Lai Siangtho sungah i mu hi. Tua pan ah hong kizom suksuk ahi Abraham te, Isaac te, Jacob te, pupite, tanglai pupite le kamsangte i Pasian tungah biakpiakna, ganhing tawh, gah le gui tawh biakpiaknate i mu thei hi. Tuate sungah a thupi penpen in ah Pasian in ah gupkhiatna na hong sep nadingah a teeltuam minam thak Israel minamte pupi ahi Abraham, Abraham suan Isaac, Isaac suan Jacob i suan le khak 12, Israel minam 12te sung panin ah Pasian in ah ama tungah biakpiakna a pia ding le a mite a siangthosak ding, a makaih ding, biakna lamah Pasian tawh kizopna sungah palai a sem dingin ah Pasian in ah Levi suan le khakte, Levi minamte pen siampi dingin ah na ciamteh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu hong pai hun dong thuciam lui hun sung teng khempeuh ah Levi siampite i makaihna tawh Pasian tungah biakpiakna kipia in, Jerusalem biakinnpi ahi zongin ah, zingin nitakin ah, nisim nisimin ah meihal biakpiakna tuuno go in ah, tuuno si tawh, sa tawh hal in ah meihal biakpiakna na kipia hi cih pen Thuciam Lui sunga biakpiakna, meihal biakpiakna i ci hi. Tuate sungah ei a diakdiakin ah ei khamtung mi Zomite a ding bangin ah biakpiakna pen a tel nophuai, i tel baih theih nadingin ah bang mu thei i hiam cih leh, i pu i pate mahmah in zong minam neu na hi lo, mataw, minampi khat in ah na dingin ah bang hang hiam cih leh ngeina na nei hi, biakna na nei hi. Tua biakna a pia dingin ah siampi na nei hi. Tua ahih manin i pu i pate hun lai-in ah gamthak sat ding ahi zongin, khuathak sat ding ahi zongin, a kithawi uh tak ciangin ah a kisam, a om loh a phamawh na om a, tua in ah bang hiam cih leh hausa hoih kisam hi. Hausa hoih in ah tua gamthak i satna a makaih ding galte ahi phial zongin ah, a dal ding, a do ding ahi phial zongin a makaih dingin ah hausa hoih, thuvan thuzek ding kisam hi. Tua khit tak ciangin ah siampi kisam hi. Tua siampi pa in ah leitang thupha pia ding ahi zongin, thoihdamna pia ding ahi zongin, a kisam biakna, dawi a bia ahi phial zongin, Pasian a bia ahi phial zongin, biakna a makaih ding siampi i pu i paten na nei hi. Tua banah siksek siam kisam. Tua siksek pa in ah i lo khawh singpuakna ahi zongin, i galdo nading hiam ahi zongin, van le zat ahi zongin, siksek siam, hausa tawh, siampi tawh, siksek siam tawh a om lo in ah, cikmah hun in ah i pu i paten khua na sat, gam na sat ngei lo hi ci-in ah i pu i pate i tangthu sungah i mu thei hi. Tua munah i gen nop in bang hiam cih leh biakpiakna a gen nuam i hi hi. Tua biakpiakna sungah i pu i pate mahmah in zong dawi bia i cih hangin ah, amaute in ah amau i muh khomkhom pasiante tungah ci ni, amaute a siam ding ahi zongin, natna satna pan a damsak ding ahi zongin, amaute i sep le bawlnate a gualzawhna a ngah nading ahi zongin ah, siampite na zangin ah, siampipa i huisam kammal tawh, siampipa tunga a ap uh biakpiakna ganhing, bawngte ahi zongin, sialte, vokte, uite, akte nangawn tawh i pu i pate in ah biakpiakna na pia hi cih tua i mu thei hi. Siampi le biakpiakna i pu i pate khang sungah i mu thei hi. Tua munah i pu i pate khang i cih ciangin ah a kum taktakin tuat leng, tua i gen i pu i pate mahmah in zong siampite tawh biakpiakna na pia hi. Ei a diakdiakin ah ei Zomite a dingin ah biakpiakna i a thuthukna, biakpiakna i a khiatna pen telhak lo dingin ah ngaihsun ing. Tua mah bangin ah siampite i panmun, tute biakpiakna a pia innkuante ahi zong cinate i piak gan tawh biakpiakna, tua pen Thuciam Lui biakpiakna kici hi cih a masa penpen in ah i phawk dingah i deih hi. Tua in ah hih meihal Thuciam Lui biakpiaknate sungah i pawlpi in ah bangci bangin ah hong hilh hiam cih leh, Siampi Laibu a lian 1 neu 3 pan 5 sungah le CCC 2099 sung en lehang bang mu i hiam cih leh, Pasian pen hong siampa, hong piangsakpa hi a, na khempeuhte nuntakna phungpi ahihna kipsakna in, tanglai pupite ahi zongin, kamsangte le Levi siampite tungtawna ganhingte le gah le gui tawh biakpiakna pen Thuciam Lui biakpiakna, meihal biakpiakna kici hi ci-in ah i pawlpi in ah hong hilh hi. Tua ahih manin ah biakpiakna, Thuciam Lui biakpiakna le Thuciam Thak biakpiakna, tua i gen nopna hi. Tu-in ah Thuciam Thak biakpiakna lam a tomin ah kalsuan to lehang, tua Thuciam Thak biakpiaknate sungah a masa penpen in ah Hih Missa biakpiakna i bawl simsim in ah gupkhiatna tangthu a kisut hi. Gupkhiatna tangthu a kisut ka cih ciangin ah Piancil pan a kipan Pasian in ah minam hong teltuamna, tua panin ah Topa Jesu mihing hong suahna, gimna hong thuakna, hong sihna, hong thawhkikna, vantungah a kahtohna cih dongin ah i biakpiakna, i Missa biakpiakna i a kipat a lai zong a tawp dongin ah gupkhiatna tangthu hong sutpih hi. Tua gupkhiatna tangthu hong sutpihnate sungah Piancil ahi zongin ah tua gupkhiatna tangthu khempeuh zong tu mahmah biakpiakna i bawl hun sungah hong tungkiksak, hong thaksuaksak bek tham loin ah hong tung lai ding ahi i lamet, Pasian hong kamciamna vantung gam nekkhawmna pawi dong hong tunpih biakpiakna hi cih a masa penpen in ah i phawk dingin ah i deih hi. Tua hi in ah hih Thuciam Thak biakpiakna i cih in ah, i pawlpi hong hilhna ama i definition ci mai ni. Tuate sungah bang mu thei hiam cih leh, Thuciam Thak biakpiakna, Missa biakpiakna, Missa biakpiakna in Thuciam Thak biakpiakna hi a, Topa Jesu in a nunung nitak in ah nungzuipi 12 tawh hong bawlsak a nunung nekkhawmna ahih banah Topa Jesu in siampipa khut tungtawnin sisan luanna om lo khomun le lenggahzu pan ama si le sa taktak a suahsakna tawh si le hingte ading gupkhiat nading Pa Pasian tungah a piak biakpiakna pen Thuciam Thak biakpiakna, Missa biakpiakna kici hi ci-in ah, Hebrew a lian 5 a neu 3na sung en leng i mu thei ding a, CCC 1367 le 1411na sungah i pawlpi in ah hih Missa biakpiakna in ah bang hiam cih a tomin ah hong hilhna a gen nuam i hi hi. Tuate sungah hih Missa biakpiakna a kipat a laizang a tawp dongin ah gupkhiatna tangthu hong sutpih hi i cihnate sungah Piancil sunga Pasian in ah Adam Eva te a bawlna, amaute i Eden huan ah a nuntakna, ahi zongin ah Eden huan panin ah mawhna tawh a kidim uh ciangin ah Pasian in ah Eden huan pan a sawlkhiatna, ahi zongin ah pammaihsa mihingte a mangthang ding deih lo ahih manin ah Pasian in ah hong sam kik a, Eden huan a tung kik dingin ah minam thak hong teel in ah Abraham, Abraham panin ah ama i suan Isaac, Isaac suan Jacob panin ah Israel minam 12te hong teelkhia in ah gupkhiatna tangthu hong sutpih hi. Tuate sung tungtawn panin ah i biakpiakna i kipat a, Missa biakpiakna i kipat limlim a, siampite le taya thauhte ahi zongin ah, Lai Siangtho sim dingte ahi zongin ah, biakinn pualam pana hong lut liailiaina gualpaina mahmah in zong tua tangthu hong sutpih hi cih pen i biakpiakna i a manphatna a thak a gen nuam i hi hi. Tuate sungah biakpiakna, Missa biakpiakna ah Topa Jesu in ah a nunung nekkhawmna ni nitak a nungzuipi 12te tawh a na bawl a nunung nekkhawmna pawi tua a bawl i hih banah tua nekkhawmna sunga a kihel nungzuite mah bangin ah nang le kei zong tua Topa Jesu i hong bawlsak a nunung nekkhawmna sungah a kihel bek hi loin ah tua nekkhawmna sungah siampipa tawh kipawlkhawm a, siampipa in ahih leh Topa Jesu mun, Topa Jesu tang, Topa Jesu i munah mun la-in ah biakpiakna hong makaihpih ahi hi. Tua ahih manin ah ei Khristiante, RC te i biakpiakna sungah khen nih in ah kikhen thei leuleu hi. A masa penpen, a masa lam, Lai Siangtho sim, thugenna, homily mah tawh, Pasian thu tangkona khit, upna kiciamna khit, mipi thungetna ciang dong pen khen khat in ah kikhen a. Tua zawh ciangin ah van apna le Missa biakpiakna, khomun le lenggahzu tawh biakpiakna ci-in ah khen nih in ah kikhen thei hi. Tuate sungah a masa lama hih Pasian kammal tawh biakpiakna kici a, i biakpiakna sungah, biakinn sung biakpiakna sungah kha an vakna mun nih a kigawm ciangin ah biakpiakna khat a kingah kici thei hi. Tua in ah bang gen nuam hiam cih leh, Lai Siangtho simna Pasian kammal tawh kha an vakna in ah, Pasian kammal tawh kha an vakna, thuzui khempeuhte Pasian kammal tawh i nuntaknate sungah a kisam lamlahna ahi zongin ah kha thahat nading i ngah nadingin ah, siampite ahi zongin, deaconte ahi phial zongin, sayadawte in ah Pasian kammal tawh kha an hong vak hi. Ahi zongin ah i sanggam pawlpite tawh i kilamdanna in ah tua hi. I sanggam pawlpite in ah tua kha an vakna ciang, Lai Siangtho simna le kha an vakna ciangin ah ei Khristian RC te biakpiakna sungah tua kha an vakna Lai Siangtho simna tawh man lo in ah si le sa tawh biakpiakna, Topa Jesu i pumpi taksa, khomun le lenggahzu tawh biakpiakna, tua nih a kigawm ciangin ah a siangtho a namtui Pasian santheih biakpiakna hi ci-in ah i pawlpi in ah hong ciaptehsak hi. Tua ahih manin ah i pawlpi biakpiakna thukhunte sung bangah, tua biakpiakna sungah na kihel leh a kipat a laizang a tawp dong i kihel ding tua thupi hi ci. Bang hang hiam cih leh, a zenzen in ah biakpiakna sungah kihel hi napi in Lai Siangtho simna lap lo, Lai Siangtho masa, Lai Siangtho nihna, salante lap lo. Tute lungdamna Lai Siangtho simna bang i lap kei leh, tua sungah i kihel kei leh, i pawlpi in ah siangtho pumpi san lo dingin ah hong hanthawn zaw hi. Tua in ah bang hang hiam cih leh, biakpiakna sungah khen nih i khen hangin ah, tua in ah a kigawm ciangin ah biakpiakna pum khat a suak hi cih i pawlpi in ah hong hilhna ahi hi. Tuate sungah Topa Jesu tangin ah, Topa Jesu in ah a nunung nekkhawmna ni nitak a nungzuipite tawh a bawl, sabuai kim a nungzuipite tusak a a bawl, a nunung nekkhawmna pawi sungah khomun na zang hi. Tua pen lenggahzu na zang hi. Tuate sungah sisan luan loh biakpiakna kici hi. Ahi zongin ah tua biakpiakna in a man hi nai lo in ah, Topa Jesu in ah Calvary mual ah singkhuam tungah hong kikhai in ah, tua singkhuam tung panin ah a pangpi hong kisunlet in ah, si le tui hong luankhiatna, a nuntakna hong paihkhak dongin ah, a nunung nekkhawm ah a kibawl biakpiakna in ah a kizom paisuak hi ci-in ah i pawlpi in ah hong hilh hi. Tua nekkhawm bawlna tawh a man hi nai lo. Calvary biakpiakna sisan luan, nekkhawm bawlna in ah sisan luan loh biakpiakna kici a, Calvary mual biakpiakna in ah sisan luan khiat, sisan piakkhiat biakpiakna kici hi. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah tua biakpiakna, Topa Jesu in ah a nunung nekkhawmna, nungzuipite a bawl biakpiakna, hong bawlsak siangtho pumpi tawh biakpiakna, ama pumpi mahmah, ama si le sa mahmah lenggahzu sungah hong ompihna tawh biakpiakna hong piaksak mah bangin ah, Calvary mual ah hong piakkhiat ama sisan tawh hong lei a pawlpi sungah tua biakpiakna a kizom paisuak ding, a kibawl paisuak dingin ah, nungzuipite tungah sep theih nading vaipuak zaneihna aana siampi za a na piak mah bangin ah, i pawlpi sungah tua biakpiakna a pia dingin ah Melchizedek siampi khantawn, a tawntunga Torah, a tawntung siampi dingin ah nungzuipite na na teel mah bangin ah nungzuipite tawh a kizom suksuk ahi. Tuni siampite khut sungah tua biakpiakna nasep vaipuakte in ah siampite khut sungah om hi cih tua a thakin ah i kiphawksak nuam hi. Tuate sungah Thuciam Lui biakpiakna sungah Adam le Eva te i ta masate ahi Abel le Kaina te i biakpiakna sungah Kaina in ah Leitang pana a piang gah le guite tawh biakpiakna pia in ah, ahi zongin ah Pasian in sang lo hi. Abel in ah tuuno thau tawh, sisan luanna tawh biakpiakna pia in ah Pasian in sang hi, ci-in ah Piancil Lai Siangtho sungah i mu hi. Tuate sungah mihingte i mawhna hangin ah Kaina in ah a sanggampa Abel that in ah, a sisan in ah lei ah takin lei sungah lutin, tua sisan kikona hangin ah leitang in ah samsiatna tuak hi, na ci hi. Ahi zongin ah tua gupkhiatna thuciam thak hong tun ciangin ah Pasian Tapa Topa Jesu in ah Calvary mual singkhuam tung pana a pangpi a kisulletna pana hong luangkhia sisan zong leitung leitang ah hong kiat ciangin ah leitang in ah siansuahna thuak in ah, tua leitang pana a piangkhia gah le gui, khomun le lenggah gui pana hong gah lenggah zute tawh Topa Jesu in ah biakpiakna hong piaksak kik hi cih pen a thuthuk mahmah. Piancil Lai Siangtho pana thuciam thak gupkhiatna hun donga a kizom paisuak ding biakpiakna Topa Jesu in ah hong pia hi cih pen tuni i pawlpi hong hilhna hi cih tua a thakin ah i theih ding khat i deih hi. Tuate sungah siampipa i biakpiak, Topa Jesu i zat mah kammalte le Topa Jesu i a na zat ngiat silngo tolsawh loh khomun mah tawh, tua le lenggah zu tawh biakpiakna a na piak mah bangin ah tuni i pawlpi in zong Topa Jesu i zat mah ahi silngo sawh loh lenggah zu le khomun tawh biakpiakna kipia hi cih tua a thakin ah i phawk ding i deih hi. Tuate sungah Topa Jesu in ah tua Calvary mual biakpiakna sungah le a nunung nekkhawmnate sungah Topa Jesu mahmah in ah siampi hong sem hi. Topa Jesu pen siampi lian pen pa hi. Tua mah bangin ah tua biakpiakna sungah a kigo tuuno tangin ah Topa Jesu mahmah in zong tuuno in ah hong si hi. Ama pumpi, ama si le sa hong piakhia hi. Tua mah bangin ah siampipa in zong Topa Jesu i mun, siampi mun hong la in ah nang le kei thuzuite khempeuh tawh kipawlkhawm in ah biakpiakna a piakhawm hi hang. Tua ahih manin ah ei Khristiante i biakpiakna in ah khat bek i piak biakpiakna hi lo, siampite bek i nasep hi lo. I pawlpi bup, leitung bup, mi khempeuhte i kigupkhiat nadingin ah biakpiakna a kipia hi cih tua a thakin ah i tel ding i deihna hi. Tua hi in ah biakpiakna a kipat a laizang a tawp dong den a i gen mah bangin ah gupkhiatna tangthu a kisut to ngiatngiat hi a, tua tangthu mahmah zong tu mahmah in hong tung kiksak banah mailam hong pai lai ding hun gupkhiatna i ngah vantungah nekkhawm, tuuno nekkhawm pawina i tun dong dingin ah hong sam, hong ompih biakpiakna hi cih tua a thakin ah i phawk ding i deih hi. Hih biakpiaknate sungah siampipa dena i gen siampipa bek hi lo. Ei mi tuisawpna a ngah khin, tuisawpna i ngahna hang tawh Pasian tanu tapa suakin ah, Pasian innkuanpihte suakin le Topa Jesu i siampiza sungah mi khempeuh kihel i hih mah bangin ah, siampipa in ah Topa Jesu mun le ama min tawh biakpiakna a piak mah bangin ah, thuzuite in zong ei le ei hihna tawh tuisawpna hangah i ngah Pasian tanu tapa i suahna siampiza sungah i kihelna tawh, tua biakpiakna sungah eima pumpi mahmah living sacrifice bawh, eima pumpi a nungta biakpiakna a kipia hi hang cih tua zong i phawk ding. Tua ahih manin ah biakpiakna i piak ciangin ah, lengna om lo, pawi en dan hi lo, maw taw, pawi en dan hi lo. In ah i vekin ah tua biakpiakna sungah full active and conscious participation ci-in ah, picing taka biakpiakna sung kihel in lawpna tak tawh hi ding. Tua khit tak ciangin ah, tel taka, maw taw, lunglut taka, thei tak, pil sitset a, tua biakpiakna sungah a biakpiakna a piakhawm, people of God, Pasian mite teeltuam minam thakte hi hang cih i pawlpi in ah hong hilhna hi. Tuate sungah full, active and conscious participation i cih ciangin ah i biakpiakna sungah din hun om hi, tut hun om hi, khukdin hun om hi, khat le khat siampipa tawh a kidawng a, kidawnna thungetnate om hi, lasakna om ding, thungetnate om ding, ama munmun, ama hunhun ah lawptaka i kihelna biakpiakna i piakna in ah tua i vekin ah a nam, a siangtho a namtui Pasian santheih biakpiakna a piakhawm i hih lam i theih ding, i tel ding tua i deihna hi in ah, a dangdang hih biakpiakna sunga i gamtatna khempeuh, a sungtumna, gualpaina ahi zongin, kipat thungetna ahi zongin, a vekin ah khat khit khat a i bawlnate khempeuh in ah ama i tangthu om, ama i deihna om, ama i khiatna om in ah khat veivei Missa biakpiakna sungah i lunglut kei si e, i lungsim palang si e i cihnate in ah biakpiakna i thuthukna i tel zawh lohnate hang hi zaw hi ci in ah kei i muhna hi. Tua ahih manin ah biakpiakna sungah lunglut taka i kihel theih nading, hih biakpiakna i a manphatna, i Missa biakpiakna sung pana hong luangkhia Topa Jesu in ah khomun, ama i pumpi vantung pana hong kumsuk nuntakna a pia khomun hi, mataw, ka si ka sa a ne a dawnte in ah tawntung nuntakna ngah ding hi ci-a hong vaikhak mah bangin ah hih Missa biakpiakna sung panin ah Topa Jesu i hong piak kha an vakna, ama si le sa nekna dawnna hangin ah nuntak tawntungna a ngah ding, mawhmaisakna a ngah ding te minam thak, Pasian teeltuam minam thakte hi hang cih i kiphawk den ding, biakpiakna sungah lunglut taka i kihel ding tua deihna hi.